Bekkúne át tuliyóre dua goró, yián dua goró de, yá Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamandar ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, yá Allah, onorá bekkún yiánor mazé gowá táikko, yá Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamandar ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jamat aiyániyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikka 35 bosór zindala niki zaya óiye, híndala zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí de, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge de óibo, toklif óiye de óibo. Aññí tamám Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorí de añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyóre hoó foijjé. Toi etolla bóliyóre aññí bekkúnottí maf sair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse boro zibá manúic, ze manúicottí niki nuksan óiye, Ruáingga koume zibáttí nuksan tuillé, manúic ibár zikir gorír. Manúic ibá óilde, manúic ibár nam óilde Mastor Nurul Salam. Onorá zani loiyó, Mastor Nurul Salam, aññí onor loi dhairek mukáteb gorír de. Mastor Nurul Salam, one yián hoói faro, onor sobse foóila hotá, onor aññí yián hoiyúm, tuáñr boc ehón 70 tajawuz gorí giyó goi, 70 fara giyó goi one, onor ek kodom koboror mazé, ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one rais bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yián tuñí zano. Tonzim ókkol banai ki ki goijjó, aññí e dunot nozaiyúm, aññí tofsilor mazé nozaiyúm. Aññí tuáñre sirif yián hoiyúm. Tuáñra ekkán hotá hoitó hone, Rengunor Ruhul Amin báiye tuáñrar fúañijja ibáye ekkán hotá hoitó, maistáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró. Tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí yóre zogói, tuáñre en hoitó. Monot goró, yián hoitó, lekin aijja tók tuáñr amol theçá, aijja tók tuáñr behá, aijja tók tuáñr gujja behá. Toi etolla bóliyóre tuáñre aññí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubár dorza kúla. Allar toubár dorza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno de, ya zindala asó, zindala táikko de óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history dó hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre tuáñr history leká zaibó. Ótolla bóliyóre tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSAre terrorist group-or mazé cámil goríballa, ARSAye 300 manúic maijjé en hoiyóre NGO ókkol loiyóre boiyór, ARSAye 300 manúic boijjé hoiyóre boóut group ókkol loiyóre boiyór, ARSAye 300 manúic maijjé hoiyóre midiya ókkolóre zanor, iínottí bazai zogói tuñí, iínottí Allaye tuáñre hedayet douk. Moribár agottí yián cúkuriya goró de, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibár toufik diyé, yiánor cúkuriya ada goríyóre, ARSAr onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dehái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayet douk, aññí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade areggúa maincór nam loiyúm, ódode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di soltidde dé íbattí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyóre nosole. Mistar Tangki ne Tungki bóle, Tangki ne Tangki ne Tungki, Tungki ne ki nam hoó buli hoó, Mastor Tungki hoór. Íbare aññí yián hoiyúm de, íbaye musolmanor nam diyóre solitidde íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar kualar eddúr gairot nái de, Ruáingga koumor lidar kualati aññí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí, tuáñtti aijja Mogor thémodhóre gon lager, Mogor armire gon lager, Mogor armir hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyén sá tuáñtti. Tuáñr dóilla begairot insanottí córom aiyén sá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémodhóre, Mogor armire tuñí taarif gorór, Mogor armilla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémodhó armi asé, híba tuáñtti gom nolager, tuáñtti córom aiyén sá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allah taala onoráre hedayet douk, añí hedayetólla dua gorír. Yá baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir, añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó, itará zeçé za, hás gorí Mastor Nur Salam edde ar Thunki hoódde íba, duniyar ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró, honó halotor mazé itará loiyóre onorá no boibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá no hoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá no hoibá, zetódin niki itará touba gorí no aiyé, itará loi, itaráre honó nuksan no goríba, áte nuksan no goríba, gale indala hotá hoibá de, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre indala hotá hoibá. Ar indala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé de óile itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj no goríyore, itaráre boycott no goríyore zaito no dibá. Ótolla bóli añí acá gorír, onorá touba gorí felo, onorá touba gorí felo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyore ham gorá forer, híndala moribár agottí yián goríballa kucíc goró. Yá baade añí tamam Ruáingga koumoré, hás goríyore añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikkó, ARSA íba Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyore boinné dé. Añáráre gail don, híin añára no báfi, añáráre laan taan gorón, añára íba no báfi, no báfi. Kiyólla bóliyore, uggúa muúminor zibá niki hákiki jomaat bóli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye siyan, sówan sifot hoiyé dé, ahéri sifot ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yián buzí dé, añára yián báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla bóliyore, añára zodi hókkor mazé así dé óile, añára hókkor mazé así dé óile, añárar iman yián de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyore añáráre honó nuksan foóñsai no faribó. Hañ, añí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyore dua goró, yián dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr commander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, commander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomaat aiyóre korib wokti, korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikka 35 bosór zindala niki zaya óiye, híndala zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade añí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Añí tamam Ruáingga báiyaindótti añí maf sair. Toi acá gorí dé añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyore hoó foijjé. Toi ótolla bóliyore añí bekkúnottí maf sair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.